Kantor tempat Dimas bekerja adalah sebuah bangunan tua peninggalan Belanda yang sudah berdiri sejak era kolonial. Meski telah direnovasi beberapa kali, struktur kayu tua dan langit-langit tinggi masih dipertahankan. Karena nilai sejarahnya, sebagian besar ruangan digunakan untuk keperluan kerja. Tetapi ada satu bagian yang jarang sekali dikunjungi, loteng di lantai 3. Tidak ada yang benar-benar tahu apa yang ada di sana. Hanya ada cerita-cerita lama dari staf senior yang lebih terdengar seperti lelucon iseng. Hari itu, Dimas harus lembur karena deadline laporan keuangan yang mendesak. Kantor sudah sepi sejak pukul 8 malam. Hanya lampu di ruangannya yang masih menyala. Sisanya gelap dan sunyi. Ia duduk menatap layar laptopnya sambil meneguk kopi yang sudah dingin. Sekitar pukul 10 malam, ketika ia mulai merapikan berkas, sebuah suara pelan terdengar dari atas langit-langit. Tok, tok, tok. Langkah kaki pelan dan berat. Dimas menghentikan gerakannya dan menajamkan pendengaran. Ia memandang ke langit-langit kantornya. Suara itu terdengar jelas, langkah kaki berjalan di loteng. Perlahan, berirama, dan terasa seperti diseret. Ia mencoba tertawa kecil. Mungkin tikus besar, gumamnya. Meski jantungnya mulai berdetak cepat, tapi langkah itu terlalu berat untuk seekor tikus. Terlalu teratur. Dimas berdiri dan keluar ruangan, melangkah ke lorong gelap yang hanya diterangi lampu darurat. Ia memandang ke atas, ada tangga lipat tua di pojok lorong yang mengarah ke pintu kayu menuju loteng. Untuk sesaat, ia merasa tidak waras. Tapi rasa penasaran mengalahkan logika. Ia naik beberapa anak tangga, mencoba membuka pintu loteng. Terkunci, tapi saat tangannya menyentuh gagang pintu, suara langkah itu berhenti. Dimas menelan ludah. Keheningan itu justru membuatnya lebih takut daripada suara tadi. Ia turun perlahan dan kembali ke ruangannya. Tapi saat ia menyalakan kembali laptop, terdengar sesuatu yang membuat darahnya membeku. Suara langkah kini terdengar dari lorong di belakangnya. Ia menoleh cepat. Lorong gelap, tak ada siapapun. Lalu, sebuah suara pelan berbisik dari arah loteng. "Kau sudah mendengarku, Dimas." Dimas membeku. Suara itu jelas menyebut namanya. Tapi bagaimana mungkin? Siapa yang ada di atas sana? Ia yakin tak ada satupun orang di kantor saat ini. Dengan tangan gemetar, ia meraih ponsel dan menyalakan senter. Ia berjalan perlahan ke arah lorong, menyusuri dinding tua yang catnya mulai mengelupas. Tangga menuju loteng masih tergantung diam di pojok lorong. Ia menyorotkan cahaya ke atas, kosong. Tapi dinginnya udara malam dan desau angin dari ventilasi membuat bulu kuduknya meremang. Tiba-tiba, tok, tok, tok. Langkah kaki itu kembali terdengar. Kali ini dari dalam loteng dan lebih cepat, seperti seseorang sedang berlari kecil ke ujung, lalu berhenti mendadak. Dimas mundur beberapa langkah. Ini gila, harusnya aku pulang. Ia kembali ke ruang kerjanya. Buru-buru mengemas tas, tapi ketika ia hendak mematikan lampu ruangan, ia melihat sesuatu di luar jendela. Seseorang berdiri di atap bangunan sebelah, menatap ke arahnya. Bayangan hitam tidak bergerak, tidak berkedip. Siapa itu? Ia mendekat ke jendela
mencoba melihat lebih jelas. Tapi saat itu juga, seluruh lampu kantor padam. Gelap gulita. Dimas memencet tombol senter di ponselnya lagi. Saat cahaya menerangi ruangan, ia melihat sesuatu terukir di atas mejanya. Tulisan itu baru saja muncul, seperti dicakar dengan kuku. Kembali ke loteng, buka pintunya. Tangannya gemetar saat ia menyentuh meja. Masih terasa hangat, seperti baru digores. Ia ingin lari, tapi kaki seakan berat. Pikirannya seperti dikendalikan rasa penasaran yang menakutkan. Tanpa sadar, ia kembali ke tangga lipat. Kali ini, saat ia menyentuh gagang pintu loteng terbuka sendiri dengan suara berderit panjang. Aroma apek dan debu tua menyeruak keluar, disertai hembusan udara dingin yang seperti berbisik. Dan di tengah loteng tergantung sebuah cermin besar yang retaknya membentuk wajah seseorang. Loteng itu gelap dan berdebu, hanya diterangi oleh cahaya senter dari ponsel Dimas. Udara di dalamnya seperti mati dingin, berat, dan penuh aroma jamur, serta kayu lapuk. Namun yang paling membuat Dimas terpaku adalah cermin besar di tengah ruangan. Cerminnya tua, bingkainya dari kayu ukir, bergaya kolonial, penuh debu dan jaring laba-laba. Tapi yang paling mengerikan, retakan di cermin itu membentuk wajah, bukan sembarang wajah, tapi wajah seseorang yang seperti menatap balik ke arahnya. Dimas menelan ludah. Ia mendekat perlahan. Setiap langkah terasa seperti masuk ke ruang waktu yang berbeda. Suara langkahnya menggema aneh, seperti berlapis. Ia menghentikan napas saat menyadari bayangannya di cermin tidak menirukan gerakannya. Ia melangkah mundur, tapi bayangan itu tetap diam, tersenyum. Retakannya ikut membentuk ekspresi, seperti mengejek. Lalu, dari sudut cermin, sesosok tangan muncul dari balik bayangan cermin, seolah mencoba menjangkau keluar. Tangan pucat dengan kuku hitam dan panjang. Dimas terpeleset mundur, menjatuhkan ponselnya. Layar ponsel redup sesaat, lalu menyala kembali, menyorot ke arah dinding loteng. Di sana tertulis dengan darah yang sudah mengering, "Jangan panggil namanya." Dimas mendekap dadanya, mencoba mengatur napas. Jantungnya berdegup tak karuan. Ia memungut ponsel dan bergegas turun dari loteng, menutup pintu dengan keras. Tapi saat kakinya menyentuh lantai bawah, suara langkah kembali terdengar. Tok, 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 tok. Kali ini bukan dari atas, dari belakangnya, di tangga, seolah sesuatu ikut turun. Dimas lari ke ruangannya, menyalakan semua lampu yang masih berfungsi. Ia menelepon satpam kantor, tidak ada jawaban. Telepon mati, sinyal hilang. Ia bersembunyi di bawah meja, tubuhnya menggigil. Namun tak lama, ia mendengar sesuatu di belakang mejanya. Bisikan lembut, dekat sekali. Kau sudah membangunkan dia. Dimas menahan napas. Ia bisa merasakan desiran dingin, napas sesuatu di belakang lehernya. Bisikan tadi seperti berasal dari dalam telinganya sendiri pelan, namun bergema hingga ke tulang. Perlahan, ia menoleh dari balik meja. Tidak ada siapa-siapa, tapi lampu ruangannya kini berkedip cepat, seperti ada yang mengganggu aliran listrik. Komputer menyala sendiri. Layar laptopnya menampilkan tampilan hitam. Kemudian huruf-huruf muncul satu persatu. Dia tidak suka dilupakan. Dimas mundur perlahan.
Terpleset kursi, jatuh ke lantai. Dari balik pintu ruangannya yang terbuka setengah, ia melihat siluet seseorang berdiri diam di ujung lorong. Terlalu jauh untuk dikenali. Tapi siluet itu tidak bergerak sama sekali, seolah menunggu. Lalu Dimas sadar sesuatu. Sosok itu bukan menghadap ke arahnya, melainkan membelakanginya. Tapi bahkan dari kejauhan, ia bisa melihat kepala sosok itu perlahan berputar 180 derajat, menatap Dimas tanpa tubuh ikut berbalik. Mata kosong, mulut robek, kulit kering, seperti tanah retak. Dimas berlari keluar menuju lobi. Namun setiap lorong seperti memanjang tak berujung. Dan setiap pintu yang ia buka justru membawanya kembali ke ruangan yang sama ruang kerjanya. Seperti kantor ini telah berubah menjadi labirin kutukan. Ia berhenti, napas terengah. Dalam keputusasaan, ia melihat sebuah lemari arsip tua terbuka sendiri. Di dalamnya ada sebuah folder berdebu, bertuliskan Kasus 1998, Kematian Karyawan Nadia M. Tangannya gemetar saat membuka isinya. Di dalamnya foto seorang wanita muda dengan senyum pucat dan rambut panjang terurai. Tertulis, laporan singkat, meninggal gantung diri di loteng kantor. Tidak ditemukan alasan jelas. Keterangan rekan-rekan kerja sering mengeluh mendengar langkah kaki dan bisikan. Lalu catatan kecil di bawahnya. Sebelum meninggal, Nadia sering memanggil seseorang yang tidak pernah ditemukan dalam data kepegawaian. Dimas menatap foto itu. Wanita di foto itu adalah bayangan yang ia lihat di cermin tadi. Tiba-tiba suara langkah kembali, terdengar lebih cepat, lebih dekat, lebih berat. Dimas membalikkan badan. Seseorang berdiri di ambang pintu ruangannya. Rambut panjang, kepala miring, mata hitam pekat. Kamu menyebut namaku, kan? Tubuh Dimas membeku. Wanita itu berdiri tak jauh darinya. Wajahnya samar tertutup rambut panjang, basah seperti habis dicelup ke dalam sumur. Tapi dari sela-sela rambut itu, tampak senyuman miring yang tidak manusiawi. Kamu menyebut namaku. Suaranya serak, seolah keluar dari dada yang tak lagi bernapas. Dimas mundur perlahan, mencoba mengatur napas. Tapi kakinya lemas dan punggungnya menyentuh tembok dingin. Wanita itu masih berdiri diam, namun cahaya lampu di ruangan mulai padam satu persatu, meninggalkan Dimas dalam cahaya ponselnya yang redup. Ia nekat bertanya, "Kamu, Nadia?" Sosok itu hanya tertawa pelan, tawa kecil, lalu berubah menjadi cekikikan menusuk telinga. Cermin di ruang itu retak seketika. Dari balik retakan, pantulan Nadia muncul berbalik sendiri, lalu menunjuk Dimas. "Bukan aku yang kau bangunkan." Dimas membelalak. Tiba-tiba dari dalam lantai terdengar suara benturan keras, seperti ada sesuatu menghantam dari bawah tanah. Lalu suara langkah itu kembali. Tok, tok, tok. Tapi kali ini lebih dari satu. Ada dua, bahkan tiga suara langkah. Serempak, tak seirama. Seolah makhluk-makhluk berbeda ikut terbangun bersama Nadia. Dimas lari ke arah lift, menekan tombol berkali-kali. Tapi lift tak kunjung datang. Ia memutuskan naik ke lantai atas ke loteng, satu-satunya tempat yang mungkin menyimpan jawaban. Di loteng, cermin besar tadi kini tampak utuh kembali.
Tak ada retakan, tapi di permukaannya terlihat pantulan lorong panjang yang gelap. Seperti lorong rumah sakit tua, bukan ruang tempat Dimas berdiri. Ia mendekat dan tiba-tiba cermin itu berdenyut seperti permukaan air. Lalu tangan lain muncul, menarik Dimas masuk ke dalamnya. Gelap, sunyi. Saat matanya mulai terbiasa, ia melihat dirinya berada di ruang arsip lama dengan tumpukan berkas kematian. Semuanya bertuliskan nama-nama yang tidak dikenal. Namun satu hal yang membuatnya menggigil. Semua dokumen itu ditandatangani dengan tulisan tangan yang sama. Tiba-tiba, suara wanita itu terdengar lagi, lebih dekat dari sebelumnya. Jika satu nama disebut, maka yang lain ikut bangkit. Dan kamu sudah menyebut dua.